Terus lele na Kanjeng Nabi saya nomor 2 pun apa para Rabu? SK, surat keputusan dari Allah Ta'ala. Jadi ngajak orang lambak bislit. Napa gak ditoleh na Kanjeng Nabi? Surat keputusan na satu je umat ke Kanjeng Nabi nikah bekal isapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoreng saya atanya kakak ulo, makin mun saya raja tu sabib. Misalnya azina, lebur azina, mabuk, terus main judi, sapora juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abdullahi wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa taraham ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah, ila akhirih. Sebutan kaula muljaki para habaib, para alim ulama, para masyayikh. Saya kaula taoning tong kasetongna kong langkong keluarga besar Kiai Haji Ali Wafa, Kiai Haji Abdul Mannan, setejah para alim ulama, atalallahu baqa'ahum wa adama izzahum. Bapak Kalebun, utama kepala desa, sarang perangkat epon, hadirin hadirat, pencinta kusteh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepetan kaula cintai. Alhamdulillah, ki puru sambian lastarih ban kaula mau salawat sampai ke mahallul qiyam. Kala berniat ngonceng tor sekaligus nyambut rabuna kusteh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ki puru pimpin ban salawat majlis taklim salawat al-fatih kadinto. Malar mater rabuna Kanjeng Nabi ki puru kadinto. Tatia sabab sampean ban kaula sakeluarga ngaulia jaminan syafaat paki dari kusteh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat sareng salam beten kula sedaya ngaturaki dak kusteh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dak kasataja keluargana pole sahabat-sahabat teh. Kela juga EPMP apa saya mimpin Ki Abdul Adim istighasah tahlil kasain yataki deka Kiai Haji Ali Wafa radhiyallahu an malar manter sambian mengkaula melua beragana. Sabab napa para Rabu kaula oning ceepon lambek nika pada setong orang wali nyamana Syekh Ali Al-Khawwas. Lah Syekh Ali Al-Khawwas ni kay bakto atingkal umur kasa hole cukan cara nikah. Lah kasa Syekh Ali Al-Khawwas nikah Rabu dalam mimpena dek ketua panitiana.
acareta sengkok lakuna malam tak bisa jalan mandeman tekan kok beda acara tak bisa keluar sebab meneng beli ni tekak mate beda acara napa kun tak bisa keluar mandeman kok engkok kau tu hadir ke acara tahlil acara hall sepa beda ben-bena artena kali wafat di kaki ibu rabu sana sambian ben gaula tak ngolati tapi tikal sepenting kali wafat ngolati dak kabupaten Goles saja malar mater kali wafat ni kanya tetap sambian ben gaula apa long pakai ni surga Allah taala amin ya rabbal alamin. Ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. Lainna hol mungkin acaranya kaya nika Isra Mi'raj. Isra nika perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram nika ke Masjidil Aqsa nika perjalananna ukuranna sekitar 1.500 kilometer. Tetapi pada sampian Surabaya Jakarta Surabaya boleh kesak. Pada bengak kini kacauan. Paski tambahi boleh dari Masjidil Aqsa Rasulullah ni kan rosaki Mi'raj ke Sidratul Muntaha sampai bisa kita pangki sareng Allah Subhanahu wa taala. Ani na para rabu tapi mengkuda ke Allah taala ni kata ada si ani ada si malarat cuman kaukuran na kita ani napa ani na para rabu Rasulullah nikah benih sama malam penting karena kaya kalimat lailan sebagian malam salah sebagian malam nikah sebagian kecil artinya sakoni waktu saya kunaki malam petolekor kenika. Tapi anina Allah Ta'ala ni kata bunyi dalam hadis qudsi ni maulid tiba thumma arudduhu minal ars sengkok mamole Muhammad beli Muhammad dari ars maksudnya dari Isra Mi'raj dapat kabengkona qabla ayyab rudal fars katedungan naria kita celep maksudnya kianga dari sekecekna Wakot nala jami al ma'arif tapi kasak leoleh nak kanjeng Nabi ni kabanyak para rabu. Arcak saking akaula careta kampian satu je leoleh nak kanjeng Nabi tak mari sopudan. Napa boleh papangkian na ben para nabi, Nabi Adam, Nabi ni ka atmo paling sering ben Nabi Musa, Rasulullah ngimami banyak kasak leoleh nak kanjeng Nabi. Cuma sejelas separlo sampai akhir ben kaula malam makin teloan bicaranya banyak lewat kanjeng Nabi. Saya nomor situng lewat kanjeng Nabi nika penutup surah Al-Baqarah. Nika itarima ben kanjeng Nabi waktu Mi'raj. Katina apa mau nyina ayat tu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum. Hafal kapi nika penutup surah Al-Baqarah. Maka dan kamu baca kencerna raja lebihan dari ayat-ayat lain karena kadin tolelen kanjeng Nabi waktu Mi'raj. Terus lelen kanjeng Nabi nomor 2 pun apa para rabu SK surat keputusan dari Allah Taala. Jadi ngajak orang lambak bislit. Napa kadin tolelen kanjeng Nabi surat keputusan na satu je umat kanjeng Nabi nikah bekal isapora sareng Allah Subhanahu wa taala. Bedoreng saya atanya kakaulo mungkin mun seraja tu sabib misalnya azina lebur azina mabuk terus main judi sapora juga sapora para rabu nikah kabelisan Allah Ta'ala pakun sapora boh pas berem mapi tana masa orang saya ta'ala kutu satu sarajo mungkin pada sapora maksudnya orang-orang seraja tusa sapora cukan ben Allah Ta'ala tapi tak langsung ke surga erin sudimin ning enara na'udzubillahi min dalik sampian ben kaula kalaban barakana Isra Mi'raj kong langkong barakana kali wafa salamat insyaallah tak ampu erin su langsung ke surga insyaallah amin abal alamin pokokna salat entah salat tak jual kia kula
Terus leolena Kanjeng Nabi saya nomor telok salat. Parentah salat lima bekto. As-shalah nika artena ad-du'a pada benar tua. As-shalah nika bedengar te silaturrahmi. Silaturrahmi nakabula dek ka pangeranna. Hati mun sampean tak salat duhur berarti sampean ampun tak silaturrahmi ka Allah. Ben pole cak na orang kona, orang coba terutama sing ngucap Islam ni kasingkatan berabu. Isa, S subuh, L lohor. Orang coba tak bisa ngucap duhur dan lohor. Ngucap luhur malarat coba ni. Lohor lah cu. A asar, M maghrib, Islam lengkap. Sampian menderita se datang maghrib asolat kian pas mereka ni ada mari ada pun lesoh ngide isa na tado pas kasupu na ilang cocok aja lai bakto kini kampen tak kening kota Islam pola na huruf I ben S tado tetapi berarti kare lamam bian berat nggak bisa tan. Hati mon solat nih kan tak ekening locot situ. Para rabu saya muljaki sareng Allah, cek sampai sampian adina ki solat, cek sampai. Rasulullah ni kacau macau muru auladakum bis salah inda sab'i sinin. Soro anak nabana sampejeng mun la umur 7 tahun. Wadribuhu inda asyri sinin. Pokol anak nabana. Mun la umur 10 tahun kita ndak solat. Solat ni kaburuk para rabu. Tidak ada alasan sampian ben kaula kangku tidak solat. Kecuali bebini, mon bebini nikah pacet tak yol laki mon haid nifas tak gengeng lagi. Tapi lain nak nikah ipakun man Allah Taala tidak ada alasan untuk tidak solat. Tak ada keringanan para rabu, tak ada diskon, ada. Solat ni kakotu ilakoni dalam bentuk apapun, dalam keadaan bermapai sampian ni kakotu solat. Saya heran kaula naudzubillahi min dalik emod dak tabuna sahibur ratib Habib Abdullah Al-Haddad mimma yurithu su'al khatimah tarkus salat. Iantara tanda-tandana orang ni bakal mati su'ul khatimah caipun sahibur ratib napa iantara tandana akhir-akhir hayat tak solat. Mak bisa beb cek orang tambah sepo tambah tako biasa napas tambah aktif saya tak ke masjid maksud tu orang ni ke akhir hayat biasa nanti le orang mati ya ni nyak banyak na sakit tila pun songkan apa boleh masuk ke rumah sakit infus pas tak solat. Saya tambah ibu de kancana saya nyapot be na teka tak salat Allah Taala la ngarti ni kasetan berabu yang bentuk manusia tak oleh ten tak bisa mancing tojuk tu Rasulullah sampai tak bisa salat tak bisa tojuk kentang mana tak bisa kentang mereng tak bisa maberema pera akuli tak apa akuli tak bisa kalau ben isyarat. Gimana kalau ben isyarat tak bisa melaki kafan barabu. Bisa Pak. Artinya tidak ada alasan untuk tidak sholat. Seiyon laki orang ni kata sholat perak duaan. Kayak moti kayak ngai. Seiyon laki orang tak sholat nikah perak dua. Nomor situng orang gila. Enggak gi? Nomor 2 orang mati. Tetimun sampean tak solat, terserah sampean norak rombongan nasi kamah. Apa norak ase gila, apa norak ase mah? Nanti saya nggak kimpian tibi ngocak ini ya. Tidak bisa pun teman solatnya. Na'udzubillahi min dalik. Tidak bisa ditinggalkan baru. Sampian mon pernah ngiding bodo orang acerama lambok nikah bodo orang masuk ke swarga tak mabi hesab. Bener kan toh? Habib sera, Ustadz sera, Kiai pasera, pinter sera. Saya ceramah bodo orang masuk ke swarga pakai tak mabi hesab kan toh bener laras.
Tapi sampian parlo oning mulai mangken dari kaula. Napa? Pagi bedecukan orang saya masuk ke neraka tak mabi hisab. Katina apa beb? Mungkin tak solat. Anapa kau lemah bengal mator ngak ke nikah? Karena Rasulullah nikah ada bicara nikah. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Pertama kali akan diperhitungkan kelak hisab nikah solat kada hari kiamatnya. Mon salat terbagus tarima ke amal lah. Mon salat tak bagus tolak satu amal lah. Mon tak solat boh kita ampu hisab pun mana dia saya hisab bersolat tu. Wal iyadu billah. Mangkana kau le minta tolong mon bisa sampean salat di masjid berjamaah. Karena orang mana salat di masjid nomor situng mesti tepak kabektona. Tada cerita na adzan duhur pukul 12 as pukul 2 pura salat duhur tak kira ten ada masjid cara ini kan. Mesti tepak kabektona. Ben orang salat tepak kabektona nikah ikaleburi ben Allah Taala. Tila ikaleburi ben Allah le cek tak tarima salat. Eka cinta ben Allah orang setepat waktu. Mangkana pabiasa tep-tep aden 5 bekto ambu aden ber entan bang kita ini benian behan ini benian jadi aden babakun malah lagu orang aden di kadebuna kanjeng Nabi leera lanceng lain katibi jadi pangki benar tukang aden nika bentukang aden nika pagi beda ibebena dilun min dilalillah. Jadi ibadah naungan dari naungan Allah Taala pakai ni aras. Istimewa to kang adan nika. Imam beb enten tanda pun imam. Angkana kula ingat karamana Habib Hasim almarhum kasa ada bu mon imam nika perak menang aksi. Bareng aksina telepon masuk ke masjid sagamat sananya nikah. Pon agama to kang adan berak menang aksi cara nikah mon imam tapi punten pakun kala ka orang saya adan kenceran narajan tiba pakun adan bada mangkana sampian mengkaula salat di masjid karena mana salat di masjid nikah tepak ka bektona para malarat saya tak tepak ka bektona kaula di setong careta ningi sumenep kampung Arab nikah beda nyamana Pak Mat almarhum pun tinggal umur orangnya nikah para Rabu manabi sebenarnya kan nikah adan tapi di masjid musalla langker bentarnya mana di kampung Arabnya istiqomah adan kat dito orangnya kat dito tak pate paste kepan bektua kalau kan orang tak pate paste pernah numpak sepeda orang ngibe kaca itabrak lacu kibelo cek kaca pian lekaya Pak Mat nikah setong saat adan duhur mari adzan zuhur salat berjamaah bareng mari salat berjamaah mungkin leso abena iki bareng mireng ngide talian aula deje adep ka beure mak temu sakeceki ngejit apas kajem melakna kasa orangnya tak pate pas tuh nangali jam pukul 3 langsung ample kasa yo di boleh adzan boleh Allahu Akbar Allah temu sakeceki rame orang-orang kampung Arab nyanter yang tadi pun pamat napa nikahnya mak furun naik bompian pamat cek furu mari adan duhur mak adan boleh boh kau lo kan nikah asar pun pukul 3 napa pamat abu segi nak jam gini sampun na yolati ternyata jam sepak mat adan gelok pukul 12 lebet saparapat corin tak pati paste gak dito lo mari gak dito ya bos pun Pak Mat ternyata toron pon kampak ketika 12 lebih 20 menit orang ramai luar ontong Pak Mat nikah penter orang apa sadebu mbian nikah kau lepuru mangken aden lopot sekalian mangken mbian anyoronyo ami-rami kagantoh benin tara kalangker beraknya lagi kau lo tila aden tepat sebenarnya kau lo biar tak ada kagantoh terus kakapi gantoh angka nampian sandi musalla masjid mulai sepe adan palopot bekto nagati naman lerami ini kerecu hati mana salat berjamaah masjid nikah para Rabu sampian
fadilana salat berjamaah ni kata budak Kanjeng Nabi lalema nomor tung pasalamat dari kafakiran tak kira fakir pian tak kira miskin tak kira posan seede erempian mun sampean istiqomah salat berjamaah. Nomor 2 pasalamat dari siksa kubur mun sampean selamat dari siksa kubur perjalanan seterusnya lebih gampang. Pas nomor 3 orang sebiasa salat berjamaah saat kitab catatna amal itu maka sampean bakal narima kala bentana ngaseganan. Nomor 4 saat sampean niter isirat dawuh Rasulullah kalbarkil khatif akan hidup-hidup cepet. Padahal ini sirat nika aturanna dawuh Rasulullah orang niter isirat dia selah keledek lebih tajam dari pedang, lebih tepes dari rambut. Pas kini ter aja dia 3.000 tahun. 1.000 tahun naik, 1.000 tahun turun, 1.000 tahun datar, 3.000 tahun. Tapi mengkudak ke orang sebiasa salat berjamaah, niter isirat nikah kalbarkil khatib, secepat kilat, cepat. Malah sebiasa salat di masjid, numpak masjid pakai isiratnya. Nikah istimewa. Pas nomor 5 selamat dari apa yang neraka masuk ke surga. Nikah orang asolat berjamaah. Ca amin kelu asolat kelu berjamaah. Puru amin nggih. Nikah. Kenika para rabu. Cuma kaula nyoona nah kacakan cai kaya ki. Sek beda takmir kaya imam. Cek biasa ngiba surat ceng lanceng. Orang mangken ni ka musdal mos. Nanti pada imam masjid takmir cak ngiba ceng lanceng. Rasulullah nikah mana fakta sorat depan dek para rabu. Kecuali Rasulullah buru narema, akatia Rasulullah nikah pernah narema wahyu surah Yusuf. Surat Yusuf nikah toron lacu sasorat lacu beni toron keni sakuni sasorat. Nikah ibekta ben Kanjeng Nabi ibekto ngimami. Bekta satu abid tapi perak kenika sakalian kenika taklah curus terus sampai tiap beda sorat turun puru asli na Rasulullah dek pandek napa boleh mangrib kayak pun sahibur ratib ni kan cering ngereng Kanjeng Nabi mana salat misalnya pada namangken malam Rebu mana salat mangrib Kanjeng Nabi ni ka sorat saya baca Al-Falak rakaat pertama rakaat kedua An-Nas. Masa lanceng? Halo, lanceng teman-teman? Mandek. Beni pas laca salat maghrib ngiba amma yatasaalun. Ada ngok marongok makmum. Mpian kau tu mikir takut beda makmum setowa tak kelar mancing bitabit atau takut beda makmum andi bisnis eman si atina kia salat berjamaah. Mangkana ceng lanceng. Malam Kemis Kanjeng Nabi ni kamana salat rakaat pertama Al-Maun. Ara'aital ladzi kasa'ikatu biddin rakaat kedua Al-Kautsar. Ini kah Kanjeng Nabi. Malam Jumat rakaat pertama Al-Kafirun. Rakaat kedua Al-Ikhlas. Malam Sabtu Kanjeng Nabi ni kamana Nabi salat sorat tu pada ben malam Rebu Al-Falak ben An-Nas. Tak lanceng-lanceng. Malam Ahad surat Al-Fil ben li'ila fi Quraisy. Ada tak ceng-lanceng. Malam Senin pada ben malam Kamis Al-Maun ben Al-Kautsar. Malam Selasa pada ben malam Jumat Al-Kafirun ben Al-Ikhlas. Tak pada. Tak ceng-lanceng Rasulullah. Saya samangken nikah kilo ngimami racungi bersorat saparan-paran. Tak pikir makmum maniser terus kau hafal Quran aja saat asolan pian ngimami bendi kenangan ngafalaki mengafalaki compok nabi kau terus kau tahfid imam masjid disak tahfid hafal apa jadi malle subur malle makmur masjid nikah biasana lambek nikah riwayat ngucaki Abi Hurairah nikah sahabat terdekat Rasulullah nikah masuk Islam akhir mungkin Rasulullah kari 2 tahun 3 tahun pun saya tinggal umur nikah Abu Hurairah baru masuk Islam laika iya tak oning kian kakalakna Rasulullah jak mon Rasulullah nikah mon asalat katibi ngiba surat lanceng tapi mon berjamaah pandek nikah Rasulullah jadi
Abi Hurairah ni kan ngolati Rasulullah salat katibian amak mau Abi Hurairah. Rasulullah cak biasa salat katibi kan itu. Surat Kanjeng Nabi ni kamana surat katibi saya baca napa oning pen surat Al-Baqarah wararbu. Oh pian oning berem Al-Baqarah pentonan. Pas Nabi Hurairah ni atena paling rasa polo ayat Kanjeng Nabi Al-Baqarah lanceng. Ternyata terus wararbu. Paling 100 ayat. Ternyata terus sampai totok Kanjeng Nabi ni. Terus akibat surat seterusnya. Marin Al-Baqarah surat apa? Dia tak ngaji. Hah? Ali Imran berem magalaga bebini anrar bagian tong pentong dia. Ali Imran itu rusaki Rasulullah Ali Imran. Pas Abi Hurairah ada bumun satia 10 ayat. Terus ternyata seket paling. Terus paling sampai 100 paling terus ya. Sampai Ali Imran tado terus hakikah surat seterusnya. Surat apa bebinian? An-Nisa tak tanya kala lagian. Lagi anak kekep polana. Sampai 7 surah, sampai petok surat nih Kanjeng Nabi nih. Biasa gak kan dikabangkan sampai kocaki pada Rasulullah sampai beru. Coba mau saya samangken. Dilengi bami saya kaya nih ya. Salopeng nih ampun terus kata so. Dilengi mami ngibo surat lancung. Tore ko hafal Quran. Tak balik Kanjeng Nabi. Tapi mun tilaga jombok na baleman, laju tadak nimper nimur raman apa jeung katibian, laju surat tegulhu malolo. Duhur gulhu, asar gulhu, maghrib gulhu, isya gulhu boleh. Sabtu etapag man malaikat baling gulhu boleh nya malaikat. Nikah sela pamajana gulhu pasara nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Ki ketok boleh. Ampun cek cara nikah. Ini ke salah satu usaha supaya masjid nikah makmur. Cek macam ceng kaula ning Madinah pernah tepak malam Salasa. Imam As-Sadiri kat dinto sana tepak ngimami maghrib hari Salasa ngibah Al-Kafirun ben Al-Ikhlas tepak wah berarti pira isu benep selebur ka saparan-paran maca ki ti oba mulai mangken kacompok bian mana tanya surat napa beb malam nikah napa duhur asar paling enten nilpun ka gula kiriman nomor ram gula Kanjeng Nabi nikah apa maghrib isya subuh pas dari malam Senin sampai ke Ahad atanya gaulawi ai kiriman gula teti malempian norok lalampanna Kanjeng Nabi. Ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah mai moto boleh kaula kasampian cek sampai atina ki salat par malamun bisa salat masjid. Karena pernah kule setong saat maca setong hadis qudsi Nabi Allah Musa alaihissalam nikah kata moyan bebini pas bebini kadinto matur ka Nabi Musa abtina atau foto dek Allah tore sampian saya madepaaki ka Allah karena kaulah yakin mun sampian saya maturaki ka Allah maka Allah Ta'ala lebih gampang nyapora dek katusa kaulah karena tusana kaulah ni ka raja Nabi Musa mariksani andi tusa raja apa beuna babini kadinto kala bento dus ngako jawab abtina azina ben setong orang lake sampai abtina ngandung saampun abtina ngandung abtina rembi keluar anak abtina ka into lalake pas ben abtina ipati pokol Nabi Musa sela pun azina sampai ngandung pas anak na ipati ontur di dina beuna engkau takut turun apa di atas langit saya ngobrol bakna tapi lantaran bakna beda-beda sengkok ni dina apa engkau takut nurut tau pergi ya ontur bakna ontur babini kadinto para rabu dalam keadaan kecewa dalam keadaan mular pas saabit malaikat Jibril turun Musa debun Allah Ta'ala kasampian Musa arapa Musa babini atau foto kasengkok meyoser ben-bekna padahal jero ngarep mon atau pada ka sengkok lebet bekna maka sengkok lebih gampang nyapora tapi nyata nama itu dung men bekna
Apa buat nak tak tahu Musa beda tusa saya lebih raja dari saya kalako pun berbini jadi. Tak kerjat Nabi Musa parabu. Tusa pun apa kata Ustaz? Saya lebih raja dari Azina ngandung andi anak pasti pate. Tusa pun apa saya lebih raja dari Kak Dinto. Pas jawabun Allah Ta'ala dengan Nabi Musa lewat malaikat Jibril, iya jeria atina aki solat dalam ika bedaan isa ngaja. Ini katusa narajo dari perbuatan Kak Dinto parabu. Inilah dari Kak Dinto nyoona kaula saran na kaula nasihat kaula ka abad tibik cukan dak kasampian cek sampai tak solat para bu napa boleh sakejek ki puasaan pas sampian tak solat la cuberak puasa tak ikening ko puasa diet kasa kan bodo carita ning WA kasa kadang tatangkeun nareng jerengan ayo masjid ada deh solat bak nama pejang ke masjid pejang tibi tak usah riak dia tak usah teroya lemah reng cerengan kat pangkat lah ni kau setiap lebut tak pekel dan bakun ngajak kata tangkena setong saat tak kerja para rabu tatangkena si biasa tak ke masjid itu mau dia ada tak kerja dia ada ke tibi lecu ya ada na imam berarti solata ki dilapunnya ada na imam nika jangan tos cara gini kampian ampun nah as-salah ni kay bakto Rasulullah saya tu kani ka terus saya paingan wanti-wanti Rasulullah karena napa ko betir para bu menati nak salat ki halo salat ngampian acenci ka gula tusa gula tak salat pian salain na tusa ka Allah polem pian ni kamu nak salat pian salat duhur umpamagi ni kamu sampian nak salat duhur maka salat duhur sampian nikah tetipan pusa tusa na sampian seekalako dari sopu ka duhur salat asar sampian nikah dubun Rasulullah salat asar sampian nikah tetipan pusa tusa sampian seekalako dari duhur ke asar pacet ngocak ulama tusa-tusa kene boh tak gini dan langsung ipa bolong malotok juga nengki tetimun sampian tak solat kemapun sampian tu sana banyak tambahi tu sana sampian tak solat sampian tak solat pun tusa tak tebus bolana aman tebus ya sampian solat oleh kenjeran pas tusa sampian tebus solat ni kapan tebus tusa torenah para rabu kau leperak maimot hati bapa dah guna na Isra Mi'raj nah apanya mana jamsil ni ka perak lacu aktif pas tak adoro ampian mon tak adoro ni ka asaraan ben umat Nabi Nuh ampian oning Nabi Nuh ni ka seteti nabi para rabu omurra seteti nabi malolo 950 tahun ni ka seteti nabi seteti Nabi Nuh ni ka 950 tahun seteti nabi tapi oleh murid tak korang dari belung boloreng saya nurok saya yakin saya masuk Islam karena Nabi Nuh belung boloreng berak artinya saya mengamankan norok ni corak tak masuk giatan corak nah Nabi Nuh apa pola Nabi Nuh ni sampai mamatul ke Allah da'autu ummati laila wa nahara ya Allah titalim kadin to ada was siang malam walam yazidhum du'ai illa firara tapi dakwah nanti telem ceramah nanti telem kadin to benih tambah apa tambah buru kullama da'autuhum yaj'alu asabi'akum fi adani mana ceramah Nabi Nuh ni aku pukok sarong pas kopi ngai tau kopi buru ni umat Nabi Nuh ki pantas Nabi Nuh le belung boloreng ni kasih samangken ngidi ngaki ceramah pas guang-guan nah tapi tidak keluar dari kaya keluar juga esena ceramah tapi ni kan dengan lain mereka iya tak kiratan paling badai kaya tung 2 3 4 5 6 petok tahun yang sampai sana apa ni sapolo saya kayak ibarat rebu solat lema bekto sampian tak usah solat malam lema bekto nabi patepa tak usah solat duha lema bekto nabi patepa sampian nak solat malam sobuna tak ketas pada boy gini kan cebon reng Jakarta sama juga bohong cuma saran dari kaula cek patobeng lalema
artinya tekampian asalat subuh telat are pon keluar salat pakun barabu tinggal teka tatang kerasan pejeng apa wak eko cak pejeng subuh mak ngantos moncarare eko cak pejeng duha mak kunut titi pasabar cok ngok marongo coba cat kalero keng cak sabenare empian asalat subuh terare sangar juga bagi empian ampun para rabu tak banyak saya pada Pak Kaula cuman Kaula tetap maingat as-salah ajak keluarga nambian karena napa sambian nikah oning orang nikah mun tak salat panas para rabu kau orang panas robe na itangale maserbek je entar sampian na para rabu buah-buah na sampian sampai nanti sape ajem kasat roburu ke tak seneng abolong menempian tak salat. Sebagai penutup Kaula di careta terakhirnya lambak nikah beda sahabat Rasulullah sapopona Rasulullah nyamana Agil bin Abi Thalib Sayyidina Agil bin Abi Thalib nikah sataritan bin Sayyidina Ali Sayyidina Agil nikah dabu setong saat Kaula ngireng Kanjeng Nabi saat Kaula ngireng Kanjeng Nabi nikah terjadi telok perkara telok hal sekalaban telok hal nikah atam bercinta ben keyakinan na Kaula dak ka Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napaan cek pun Sayyidina Agil senomor situng saat Kaula ngireng Kanjeng Nabi adebu Agil bula cucu kemi tu benar Rasulullah. Yang ketika Rasulullah abdina mongkora tak usah mongkor tiga. Cuma bula minta tolong bungkana kormarwa olok kakapi kabel yolok bula Rasulullah jadi Sayyidina Agil ada buka pungkana korma korma kakapi bek nari itikani Kanjeng Nabi nyantur kapi berabu Rasulullah saya ngolok menempian teka locot tanang ngata kira anotan jadi nyantur ka Kanjeng Nabi pungkana korma nikah pas Kanjeng Nabi nikah itu topi ya dengi bentengi kesat tapi tak nangale Sayyidina Agil pas mereka nikah Rasulullah pun lestari asani pada Rasulullah surah beli bungkana korma nikah kenikah nomor situng saya nambahi keyakinan mencinta Kaula dekah Rasulullah saya nomor dua setong saat Kaula pelka astro audu boleh mator Kaula ka Kanjeng Nabi Kaula cek pelka na kantor Rasulullah pas sambil toro audu arwah besekitika beda gunung nangale ka gunung Rasulullah entare gunung keniko kabelo bulo kirim salam gua pada pak ka gunung keniko Rasulullah adebu cak sangkuna saben gunung mesti nyimpen aing dadi nyoona debu Rasulullah dadi entaringku ben Sayyidina Agil acaca bun gunung subhanallah kala ben izin Allah gunung nikah jawab Rasulullah manabi adebu setiap gunung nyimpen aing leres kento Sayyidina Agil leres debu Rasulullah tapi mon gunung kaula nika situng kaula perak gunung nika saya tak nyimpen aing mak bisa beuna cek pun Sayyidina Agil kaula pernah setong saat iya beda orang ngaji pas apek tak ayat wa quduhan nasu wal hijara panyonyoran na apoi neraka ria pagi debu Allah taala duaan saya nomor situng manusia saya nomor dua beto sampian mengkaulantan insyaallah tak kira teti panyonyoran neraka syarat situng perak napa tore aso alat teti panyor lho saat kau ngiding cak panyonyoran neraka nika manusia ben beto maka saat nyebut beto kaula apa ngerasa kaula seteti panyonyoran apa neraka kaula takok nangis kaula mati istighfar terus nyona sabora Allah apa ngerasa abekna ketika keluar aing mata terus kan keluar aing berarti gunung nika sampai kering sampai tade mun sampean kula tak kira kering aing mata cek tak pate nangisan bian nih engki kan pas saya nomor telok telepon Sayyidina Agil saya menambah cinta dan keyakinan kaula dekat Rasulullah setong saat kaula ngireng Kanjeng Nabi pas saat kaula mancing ben Kanjeng Nabi mak ngolat tinangale onta kaula dari jauh berka onta nikah
Ternyata ibu dina onta ni ka bede maji kada onta. Artinya saya di ontana nyerser ben pedang akan tu. Pas onta ni kakek nyalekek ke Rasulullah sambil debu. Al-aman ya Rasulullah. Nyona perlindungan kau Rasulullah. Pentoake kaula ni kay paten Rasulullah. Siapa ambu man Rasulullah sandi onta apa ya beuna. Ni kaula onta mele larang Rasulullah. Saben ki puru-puru mele toro oca. Mak samangken dikaliar lacu. Nget-nget ka kaula. Akatengka pokokna. Vokal je pun bahasa mangken. Tiba kaula ngoi sambeli ya be kening ka cuko ya. Wa beuna cak na cengkal, cak na majikan na beuna. Bener engkir Rasulullah. Arah apa bang? Nggih caramat kau loh. Kau ini kah ampun tak salat isya kan nikah. Teti onta buah nampian cara gini kan biar tak salat. Ya kengeh bangker ben coba bangker. Tak kira beli dan buru ini kan. Teti pas benda Rasulullah itu bui, bak nak tak apa jeng isya, jana ontana engkir Rasulullah. Tak na ontana mon bak na nda abeli boleh asal apa jeng isya jan abeli nda toro cak boleh na. Engkir siap waktu Rasulullah. Tina nyona sapora Rasulullah. Nyon sapora kok nyon sapora kan Allah Taala. Anika parabu. Ti buah nampian tak senang dekin. Bon sampaikan taufiq. Malar mater saya pada Pak kaula bade manfaat teh. Malar mater sampian ben kaula paringan berkat umur, tatemo ben Ramadan, tatemo ben telasan sekeluarga paringi berkat umur, sapora ben Allah Taala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi hurmatil Fatihah. Waladdallin amin. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau seumpama ceramah saya kurang panjang, kapan-kapan bisa mengundang saya lagi. Jangan sabora secara jajana. Hada ma'akul lakum wa lafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.